Tripura haste o kwtal 2018 o BJP IPFT sorkar phaimani yagulo 11 masni boyoso without any provocation, kunu chhatro rokno nongni movement peacefully wngliya, nongni movement belai khe law and order situation break khaina nai tongkha, sabdan, nongni movement kaisa peace khaidi, norok movement khaima chaya wng tongkha hinwi kunu phano chwngno advance kunu notice riya ebong blank fire bo khaiya, husiari bo riya. Kuniya kuniya chini movement khaimani nugwi Tiprasano khorang thansa khai chirikhok tongmani nugwi chajakya rok. Aphuruni je 11 masni mukhyamantri, tabukni Tripura rajyoni Poschim Tripurani MP, chini Biplab Deb, bo aphuru Home Minister, abo akhe naisigwi Tiprasani chhatrorokni bwskango guli kogwi o dino aat jon noi jon chini chwrairok bullet injured wngkha, kwbangma hospital o thanglaikha. Khumulwng Madhobari Dosram Parao kosom sal palaikha TSF. Tini January talni 4 salmari sangrong salo TSF rokni kosom sal palaimungo logi rwkha TISF, TSB, KSU, YCA, MSU tei Mizo Convention. 2019 bisio tinini hai salo January talni 4 salmario TSF rok NESO CAB kasumungo ongkhorwi khorang tisalaimani. A khorang tisamungo police TSR rok bai silai kokjakha. Silai kokjaknai rokno ambulance malkhung bai Kherengbar sakham nokni GB sakham nogo refer khlaijakmani, phiyaba lama kwcharo kasujakha, lai rwjakliya ambulance malkhungno. Tiprasa rokni sakao police TSR rok silai koklaimungno muito khlai narwkna bagwi bisi burum burumno January talni 4 salmario kosom sal palai phai tongo TSF. Tini January talni 4 salmari sangrong salobo Khumulwng Madhobari Dosram Parao himbotok khlaimungni bisingtwi kosom sal palaikha TSF. TSF rokni o kosom sal palaimungo logi rwjak TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma bo. Koktwma thumnani bwskango phaiwi chairman Jagadish Debbarma sakha, bisi dok swkang 2019 bisini tinini hai salo January talni 4 salmario rwng swrwngnai bodol, thwngrwngni bodol, NGO bodol rok CAB no chajakya wngwi khorang tisalaimani. A khorang tisanairokni bisingo TSF rok tongo. TSF rok Khumulwng, Madhobari tei Dosram kamini kwcharo khorang tisalaimani. A jorao IPFT BJP kwthajak haphang tongmani tei a jorao tabukni MP Biplab Kumar Deb Tripura hasteni montri okra tonglangmani hwnwi sakha Chairman Jagadish Debbarma. Bo sakha, TSF rok khorang tisamungo silai kokjakha, phiyaba khorang tisamungni swkang mungsabo advance notice riyawi sayawi Tiprasa rok thansa wngwi khorang tisamani no nugwi silai kokjakha hwnwi sakha Chairman Jagadish Debbarma. Yagulo silai kokjaknai rokno Kherengbar sakham nogo tubujakha, aroni GB sakham nogo refer bo khlaijakha. Ambulance malkhung chaloknai silai kokjaknai rokno GB sakham nogo twlang thong phuru ambulance malkhung chaloknai no kasujakmani. Yagulo tei khoroksa malkhung chaloknai silai kokjaknai rokno GB sakham nogo twlang thangkha. January talni 4 salmari 2019 bisio tamo wngkha, abono muito khlai narwknani bagwi taisa haino hai Tiprasa rokno muito khlai rinani bagwi bisi burum burum kosom sal palaijagwi phai tongo hwnwi sakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Tiprasa rok phainai sal rogo, bwskang sal rogo tamo choba khaikhe yok samung manno, abono uansuknani kokbo sakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Bo teibo sakha, Tiprasa rokno chobao phaibainani bagwi kok kwcharkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Sangrong salo nukjakha Khumulwng Madhobbarini Dosram Parao bokhorogo ri kosom khawi kosom sal palailaimani TSF. Bisi dok swkang 2019 ni 8 January o peacefully national wide India ni Indian citizen rok jani jani state o students group, political group, employees group, NGOs group, jotono Citizenship Amendment Bill khaiwi BJP Union Government Tripura, Bharatborsho o Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Myanmar, kwbangma rashtroni Hindu rokno India o citizenship rwnani bagwi Citizenship Amendment Bill tubumani chajakya wngwi chwngbo part of India, Tripura hasteo kwbangma political party, means regional political party, students organization, especially TSF. TSF is the pioneer students organization in our state, indigenous population ni bagwi. Chwng 8 tarik January oro Dosram bai Madhobari ni kwcharo students rok, North East Student Organization bai TSF join kori aboni protibad soba khai tongmani jagao kuniya kuniya Tripura hasteo kwtal 2018 o BJP IPFT sorkar phaimani yagulo 11 masni boyoso without any provocation kunu chhatro rokno nongni movement peacefully wngliya, nongni movement belai khe law and order situation break khaina nai tongkha, sabdan, nongni movement kaisa peace khaidi, norok movement khaima chaya wng tongkha hinwi kun phano chwngno advance kunu notice riya ebong blank fire bo khaiya, husiari bo riya. Kuniya kuniya chini movement khaimani nugwi Tiprasano khorang thansa khai chirikhok tongmani nugwi chajakya rok. Aphuruni je 11 masni mukhyamantri, tabukni Tripura rajyoni Poschim Tripurani MP, chini Biplab Deb, bo aphuru Home Minister, abo akhe naisigwi Tiprasani chhatrorokni bwskango guli kogwi o dino 8 jon 9 jon chini cherairok bullet injured wngkha, kwbangma hospital o thanglaikha. Emonki chini ADC ni Kherangbar hospital ni driver, Kherangbar hospital ni ambulance gari bai Kherangbar ni chini sorkar ni driver o injured rokno tlang thangphuru lama o kasuwi TSR bahini, police bahini, borok lama kasuwi borokno tikhlaiwi je gari chal thangma bongno bo borok romaya koi bubu togwi gari gura rohoya. Khoroksa chini all local ni Mohammedan minorities Hiron Miya bo khub sahos khaiwi bo gari chalma rwngo driver, ang borokno tlangnai hinwi tlangwi se tabuk bo 8-9 jon bullet injured wngphano thangwi tongo. Obono chwng protibad khaiwi 2020 ni simino tini hai 8 tarik January o kosom sal hinwi chwng palai tongo. Mo kosom sal hinwi palaimani mul lokho wngkha 8 tarik January tam khaijakha Tiprasa, jotto Tiprasa 8 tarik January phaikhe bwkhao muitu manthung. Bwkhao muitu manwi hani bwsa Tiprasa rok bo jagao tong. Obo bwkhao hapkha khai bo bwskango thinango bo tamo samung khlaitai, tamo samung khaikhe chwng oro Tripura hao yok manai, obo muitu mannai. Ebong tini ti hai salo chwng aboni bagwino TSF rok bishes khaiwi obo khaimani chwng ang bektigoto bhabe moral support, physically support khaio. Ang bo haino khoroksa former TSF Central Committee ni SDS, former TSF Central Committee ni Vice President, abo hisabe mo TSF ni je movement no ang full support khaio. Ebong tini ni mo salo chini Tiprasa bwsarok o jaga phai maya phano tini ni o salo muitu khugwi chwng tamo khlaitai chini hao chwng bo position o tong obo kisa muitu manwi bwskango chwng twma choba khaikhe tabukni je oroi poroi chwng satok pitok wng tongmani oboni theke yok mano. Abo norok kaham khai mo jugo jottoni bokhorogo tabuk uansukmani babinani tabuk phan rwkha, bidya rwkha, education rwkha, tarpore wisdom rwkha, buddhi rwkha. Ang obono nong thani, nongni bisingtwi khe chini Tiprasa tongnai, kosong tongnai takhuk bukhuk chwngno chobani kobokna muchungo. Tini mo black day no ta pokdi. Sir, ani kok swngmung. Bir Bikramni bongsono ta chwng TSF rok ba, chwng Tiprasa rok ba. Akhe borok kwthango se kongmano hwnkhe ba, amtwi mangkhongno ba tei tamo tongsi ba. Obo thekeno bui si tong chini borok rok. Eba politics kawi, politics ni sakao kawi borok uansuk si tong. Chwng obono belai khe condemn khlai. Sir, je tini o Black Day palai tongmani khe Normally, TSF rokni organization, abo khe to, tamo hwnwi bono central haino wngo. Yang gana ini Jompuijala, Udaipur, Sodor North, Sodor East, Teliamura side rokni. Kubuni jaga bo wngwi tongna. Abole je organize khainai main student organization TSF rok borokno sai mansinai. আপনি কি আপনার সন্তানের হেলথ নিয়ে চিন্তিত? আপনার সন্তানের প্রতিভা কি ঘরে আটকে আছে? তাহলে আর দেরি কেন? 14 বছরের অভিজ্ঞতা সম্পন্ন রাজ্যের একমাত্র বিশ্বস্ত প্রতিষ্ঠান step up western dance academy and fitness zone. বছরে পাঁচটি স্টেট লেভেল সহ ন্যাশনাল লেভেলের প্রোগ্রাম অর্গানাইজ করে। আরও একটি সুসংবাদ, নতুন সেশনে 2026-এ চলছে সম্পূর্ণ বিনামূল্যে ভর্তির সুযোগ আপ টু 10ই জানুয়ারি। তাহলে আর দেরি কেন? সুস্থ শরীর ও মনের বিকাশের জন্য আজই যোগাযোগ করুন step up western dance academy and fitness zone. ঠিকানা একে road, backside of IGM hospital, Agartala, Tripura. যোগাযোগের জন্য এই নম্বরটি 9856093265। ভিজিট করুন www.stepupdance.in।